Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, Maama Lahi. Potu folofola, ʻAisea vahe 9 veesi 2. Ko e kakai naʻe nofo he poʻuli, ʻoku nau mamata ki ha maama lahi. Ko e nofo ʻi he fonua ʻo e ʻata ʻo mate, ʻoku ulo ha maama kiate kinautolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻi he kamataʻanga, lolotonga ʻa e fuofuanoa mo lala ʻa e māmani ko eni, naʻa ke folofola, pea ke maama mai, pea naʻe maamaloa ʻa e funga ʻo e māmani. He ko koe ia ʻa e maama lahi, pea neʻineʻi talaloto e punake, laʻā ʻo hoku laumālie, neongo he poʻuli ē. Hā koe Sīsū hoku loto, kuo ʻaho ai ʻa e tuʻuʻapō. Fakafetaʻi Sīsū, ko koe ia ʻa e maama lahi, ne palofisiai ki ai ʻa e palōfita ko ʻAisea. Ko e maama lahi ko ia kuo ne ʻi māmani, kuo ʻaloʻi ʻa e Mīsaia he kolo ʻo Tēvita. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē ke tau noa. Fakamālō he ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ke tuku ʻa langi mo hono masani, ka ke haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Lave ai au he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi Sīsū, mālō e taki fononga hao, fai mai ʻeta fononga ʻo ta tūʻuta lelei he māhina fakaʻosi ʻo e taʻu fakakoloa ni. Pea ko ʻeku lea ia, mālō Sīsū. Koloaʻia pē ʻeku moʻui, ʻeku ʻilo fakapapau, ko koe ia ʻa e maama lahi, ʻoku ke huluhulu hoku hala, ke u iku ai ki he moʻui taʻengata. Sīsū, taki atu ʻeta fononga, ka ta ō pē mo koe he māhina fakaʻosi ko eni. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo tau tūʻuta ki he taulanga fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Pea ko ʻetau lea pē ia, fakafetaʻi Sīsū e taki fononga hao. Pea ʻoku tau ʻamanaki atu ai pē ki he Kilisimasi, ko e ʻaho fakamanatu ʻa hono ʻaloʻi mai ʻa e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻIo, naʻa ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Fakafetaʻi ʻoku hanga mai mo e fakaʻosinga ʻo e taʻu, ʻio, ko e taki fononga hao ia ʻa e maama lahi ʻo māmani, ko Sīsū Kalaisi ia ʻa e maama lahi. Moʻoni pē ʻa e punake, ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē, he laʻā ʻo hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete poʻulia he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē ka ta ʻi ai, Sīsū ē. ʻOku ou poleʻi koe ʻoku ke siʻi fanongo mai, ko Sīsū pē ʻa e maama lahi, ko e maama ʻo māmani, pea ko e maama foki ʻo hēvani. Kole ki he maama ko ia ke mo fononga he māhina fakaʻosi ni, pea hokohoko atu ʻaki hoʻo tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui, lau maʻu pē hoʻo folofola, pea ko ʻene ulo ia ʻa e maama lahi ni ʻi hoʻo moʻui. ʻIkai ngata ai, kole ki he maama lahi ko eni ke huluhulu hifo ki hoʻo kiʻi fāmili, ke mo maʻu maama ai ʻaki ʻa e uki ʻa e lotu fakafāmili ʻi ʻapi. Sīsū, taki atu ʻetau fononga, pea ke tau ō pē mo koe. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.